Oke guys, welcome back to my channel Haji Ditama, channel yang akan membuat kejutan-kejutan. Dan di sini sebelum gua memberikan apa yang harus gua unboxing hari ini, pertama-tama gua meminta terima kasih pada teman-teman yang udah subscribe segala macam dan menonton video gue. Di sini gua akan unboxing salah satu figur dan di sini ada clue-nya. Oke, tapi sebelum itu jangan lupa di subscribe, ada tombol merah di sini, diklik subscribe-nya untuk tahu tentang video-video berikutnya. Oke guys, kali ini akan beda banget unboxingnya. Pertama ada dua box di sini, yang satu A dan B. Studio yang disebut Cartoon World Studio. For all boxnya itu udah gua keluarin barang-barangnya, karena juga untuk merakit dulu apa ada yang masalah atau tidak. Dan di sini boxnya berisi dua, dan sini udah gua buka. Di sini ada klan lambang Uchiha putih guys. Di sini juga ada juga sama persis. Jadi box ini sama-sama dua, tapi nggak bisa dikeluarin box putihnya karena ini udah nempel gitu sama box coklatnya. Show you something special. Yes, Oke guys, sekarang saatnya kita unboxing figur, karena seperti yang di awal gue bilang tadi, channel ini akan melakukan hal-hal yang kejutan-kejutan. Oke guys, oke kita ambil barangnya. Oke guys, ini base-nya ini lebih beratnya sekitar 10 kilo lah kurang lebih. Base-nya besar banget. Oke guys, kedua gua akan taruh semua barangnya di sini, dan kita akan susun rakit sama-sama barangnya. Oke, gua keluarin dulu barang-barangnya. Oke guys, inilah yang tadi gua ambilin dan gua keluar dari box yang tadi. Ini gua dapat dari Cartoon World Studio. Terus ini Susanoo, Perfect Susanoo-nya Itachi, tapi dia tidak keluar di animenya. Dia muncul di game PS4 Naruto Ultimate Storm. Dia mengeluarkan jurus ultinya, dia Perfect Susanoo, tapi untuk di anime dia tidak keluar. Oke guys, tanpa berlama-lama gua akan merakit ini semua jadi yang terbaik. Oke, pertama ada kursinya nih. Kursinya dia ada gambar klan Uchiha, plus ini gambar apa ini? Gua juga kurang paham. Kalau misalnya kalian tahu, komen di bawah. Di sini kursinya tuh sama kayak asli detailnya, rusak-rusaknya
segala macamnya hampir persis daripada di animenya. Dan pertama akan gue pasang dulu kursinya di sini. Oke guys, kedua ini men. Nah, di sini kalau misalnya kalian lihat ini warna merah, terus sayapnya tuh bolong gini. Nah, ada tempat sayapnya seperti Susano sebelumnya yang pernah gua unboxing, tapi ini memang super ya taruh di sini. Dan untuk masangnya juga hati-hati ya guys. Ini harus dipasin dulu karena ada magnetnya. Yang kedua gua akan masang sayapnya dulu. Nah, dia langsung kepasang ya guys ya. Dia langsung tek dalam ikatannya. Oke. Nah, pastikan magnetnya itu sampai tek bunyi rata ya guys. Pedangnya tuh lebih gede daripada yang Susano SEG ya, warna merah, pedang Totsuka Blade. Nah, terus pedangnya kita taruh di sini. Nah, udah nempel semua guys. Dia mengeluarkan kayak jutsu gitu ya, api naga ya. Kita pasang di sini. Dan dia tetap sepasang ya guys. Ini satu lagi taruh di sisi kiri. Nah, ini berikutnya armornya kayak di Susano pertama SEG. Ini pasang di sini. Oke guys. Nah, ini yang bikin gua bagusnya sih. Kepalanya dia nggak nyatu langsung dari badannya. Dia ada kayak magnetnya juga, dan ini kepalanya. Bisa kepala Susano, perfect Susano Itachi seperti ini. Oke, tinggal kita pasang aja di sini. Oke. Ini burung-burungnya kayak burung gagak gitu ya. Tapi di sini magnet dia. Kita tinggal pasang di sini. Di sini. Dan di sini. Nah. Oke guys. Nah, sekarang ini gue majuin. Oke, ini yang terakhir gue dapet plakatnya. Dia ada 100 PC, gue dapet yang ke-30.
Oke guys, ini yang gue maksud itu kalian bisa lihat dia ada lampunya. Di sini banyak pilihan warnanya untuk select masing-masing kalian inginkan. Nah, gue tes ya. Ini warna putih, ini warna merah, ini warna hijau, ini warna biru, ini warna kuning, ini warna apa ini, biru Tosca ya, ini warna pink. Oke, sekarang ini gue demoin lampunya kayak gini. Nah ya, statue ini dalam sininya muka Itachinya pun hampir mirip sih dari asli animenya, tapi yang di sini kurangnya gua badannya ini tidak full, dia seperti bayangan. Nah, tapi so far sih menurut gua ini udah bagus semua. Dan yang gue bingung nanti ini masuk nggak dalam lemari gua kira-kira ya. Oke guys, sebelumnya sorry, gua agak pilek sedikit, makanya suara gua agak bindeng ya didengarnya. Tapi buat kalian gua akan unboxing ini buat kalian. Oke guys, terima kasih udah menyaksikan channel gua. Ini yang gue sebut dengan Perfect Susanoo Itachi, yang gue impikan pasti ada. Dan juga cuman 100 PC di seluruh dunia ya. Gue kebagian nomor yang ke-30. Oke guys, thanks for watching in video. Kita akan ketemu lagi di video selanjutnya, dan gua akan buat kejutan apa lagi, tungguin aja di channel Aji Ditama. Jangan lupa di komen, di like, di share, and di subscribe. Karena kalau kalian ingin tahu perkembangan channel gua, kalian subscribe. Itu semua gratis, nggak ada yang berbayar. Oke guys, thank you very much. Bye bye.